Hai guys, selamat datang di channel saya MJS Animation Studio. Dan kali ini saya akan share yang namanya sound effect Sonic Force. Ya, di dalam Sonic Force ini terdapat sound effect seperti radar, sel, socket, Sonic Force, dan lain sebagainya. Nah, itu adalah suara sound effect dari radar Pink 01. Wow, seperti suara detak jantung duduk. Oke, jangan tunggu lama-lama, langsung take action. Pergi ke description, klik download. Di situ ada link download yang telah saya sertakan. Oke, jangan kemana-mana, mantap di sini di MJS Animation Studio. Oke guys, langsung download ya, dan jangan lupa untuk like, share, and subscribe. Dan sampai berjumpa di video tutorial saya selanjutnya.